Mangudurhon anak do parumen nami tu bagas joron itu hatta nasir rohaname sikop marsi panganon itu kope akaraja di hula-hula nakingan kupatu pahami di dalam lipat pungat tamula siap bagas joron itu hatta marhite na marsi panganon nah hurak talmis nah hurang busur asima rohani Tuhan saya Tuhan masaluhu na nama nahapun akamana ngahape tang yang nami tang yang mu hula-hula marhite si panganon dak tuis tak kulit Padi semaya kerajaan hula-hula molo tung holi pe palilingan langot dari hatani nama tua pacang makamur musaluhuna sia-sia mamu rajani hula-hula nami asa dohono mahatani nama tua asa bagok do nama salto duduk do angko nomor rubian horas maha maka keluarga nami hula-hula nami nama ngaton tui pas nama kami perkelong muna nama ngalian hula-hula hatai hata sita borado olo tulang olo diha muna totong nami marga simbolon na parjolo totong mahita untuk melihat itu mata debata nama ngalehotik kini hita buah hita di bagasak kahipatson dan lasiroha di bagasak tikyon song-song ini manang dia muna totong nami marga simbolon lasiroha nami maralupulu ng tuti nami dinahuberek kami sa dani roha muna macakok kami totong muna marga manik kutausang naro di bagasak tikyon tadamah mo anak ni Raja Pahupuni Namora nama lo masari paduk mangula tadi dia dewi marhitat kana binaya muna di parpungat di bagasan opason nungatung butuk kami mga marlopan marhitiak kasih panganan pinatu pamuna asiwara tu hatta angkiat ma di pasu-pasuhoni pamurna sa may tudaging saudara tubuhi si palo may puli may si panyak kuli-huli mulo marhiti pardagingon tang tarbalusok kami tu amuna ale barita nga namin tumatta di bata totong na benon namin ang giat to katik kinamangihuton selam di pasu-pasata kolom muna asaboy mo siya lumisongonon nalaw siya puno muna to kami totong muna markamani apa na di bakit atik ala ni maraja nami songon na mga unak kada peda sa muna doon nami ma songon hatan na tutua asa torah di siabalo para sa liang-liang marhiti dahalas nang pinatupa muna nang sutta sa gaton hipas mahami na mga ton suang-songon ni manak kamuna na mga lian gabi ma tulang tingkil ba si pareho ni debata titangi homba sa luhuk na tangyang munay marhiti hata to kami parkelingon mo maulate ma tulang jadi suang-songon ni ma marhiti haro nami doon sa tikyon maulotong songoni pinaboy hupato pahami sa puno muna marhiti dalas las marohani badan lubawi daw to di muna suang-songoni madaho dekke sitio sa ilang tutiyo na mapasarya muna pasapasan na ito hatta dekke sahur dekke sahat sahur masaha sarunang kana sinitan na roha muna lubuy madekke si murudurur asiwar ito hatta dekke kinamangayuton buy mahamura sudura tuduro tutaruan alanima songon na pasa hatan ini si panganon no pasatami di bagasan tikon donon nami songon hatan na tutua asa ni irsi mabulok di baho binaik tu salian ipas mahamuna na mga ton sosoni manak kami na mga lian matutulang jadi hati-hati teban dihita na marang-marangki sadahata mahita na cukup bosur kami asima rohani Tuhan tang yang muna tulang si matuan nami tiuma tutupan liat di kami laus tiuma nang akadala di pasarian sehat jala mukmuk majara pacang mamur nami suang mania songoni hamu dapotan kapasarian asa boymu saya tutik kinanengro ubal kamu saya jala gurang mok dekke pasahatommu tu kami songoni ma molope tung songoni hatanami mangalusiamu balas marohanami horas samun apa sahaton las rohanami na mga to butima tulang si matua mau lihat jadi songoni ma unang marulah-hula aletong marulah-hula ke dihamuna na tutua nami mak pasahat mak tua mang nggak sambamu oke tulang jadi mau lihat emang itu hatta dihamuna saling tutur jo ay sipata say hadu rasa sebetulnya dirajai sipulun oh lo tulang dison di pasahat tamu tu hami pinggap pasu pinggan nahot mamita mamasu matu hatta di bata hok mapanggabya parora sa tupahon di tuhat tadi hida sa luhut na marisihon buraspir asa dapok ma songon idok na tua asa firma pok di bahul-bahul pasalongan firma totik ta sa luhut na luju-luju dari neka pasamotan matutulang na marisihon debatir de pamauliate mauliate mata do tutu hatta ala totong do ala ni pangara motor na buhi ti bagasak kahipason tiar salu na akadala sidal natta angkiat batok katik kina manguton saya tiar ma dari tujai tiar dari tujuru cintu ida salu na luboy mana marisihon ringgit sitio suara na tinoppa ni pamarenta si bella si rohatta salu na angkiat batutu lam tutiona akka pasarian dihamuna pasapasan itu hatta
Na manuk kumahami di hasasaan di pinggan nahoton. Dia malalak na dia maunok na dia mahatana. Jala dia mana nidok na takasma. Hamuna suhut markasi bolong marbawa. Gabi tulang transparan mahitalan ni waktu. Perjulu panggabi perhorasan. Na pedwehon dinalas rohanami las rohamuna. Na di tanggal 20 nunga rohami hutongan di bagasmu. Guarna namar pudus saut jalan namar hatahebe. Las dus marohatta sadarion. Mangudurhon anak dohok parumain nami imahelamu dohok borumu mangala pasu-pasu pardonga sarepeon nahoti siap bagas joro ni Tuhan ta ia duk sikop laus marsipanganon so naripe patar madohron nami pangge parhorasane sadari omma manggalar ada nagok hami tuhamuna hula-hula nami manik hutausak dohot akka hula-hulai rombongan itulang laos na di tanggal 20 nunggabe lasrohatta lasrohamu saunari magohan nami sinamot na huranggok molo manukupe simatwa nami hula-hula nami sa luhut na rombongan ima hatana jala ima na nidokna molo ate jadi mau lihat mak dia muna todong nami marga sipulon dia sasaan ni pingkan nahot tuhami marga manik ima di bobo ni panggabiya perhorasan gimana tutu tu gabi na hita saluhuna paso-paso nito at tatik gabi tulang gabi jala sita kasna diare na salpu tutu dinaroha mo tutungan ibagas nami ima dina marhata sinamot hut marpudus saut ima disakap ni anak dohot anak komu nagabe hela nami buru nami nagabe paromem muna jala nakitu tu nungarap pita mangururan na sida tu bagajoran itu hatta majalo pasu-pasu pardonga saripeon marhite na poson itu hatta sadamatang yang tak angkiat tutu rumah tangga ni buru nami dohot hela nami gabe rumah tangga si bolak siroha rumah tangga si tironi tuak katik kina mangihuton o partusima tutu las di bawa muna tu kami hula-hula muna warga manik las dia pesomah mo tutu nalaho pasahaton ada nagok uhut manggohi sinamot naung tahatai dia katik kina salpu jadi molo kami sian hula-hula muna marga manik ba sidohoron nami nunga pitulili nami bawa lujuge nami nunga ulini pinami adong anakmu nagabe dongan saruma tua ni buru nami jadi sidohoron nami ba pasahat tamuma sinamo da gudangi tuhami hula-hula muna marga manik so ni masih pasaton na molate mak manggohi sinamot na huranggok di dus durhata na tanggal 20 tulang mau lihat mak sedih teh sejuta mah tulang oh lo rojo totang mang dasar isi dus berapa muna kira mujo do oh lo Las maroham angkiat ma asimot tusira tong gitu gula horas semma ya horas ma di hahani uhum nami horas ma tutu ama na parjolo mau lihat ma di tuhanta na mangaleo tikio dihita bohita di bagasan na pason do lasiroha pada bohe pada bagasan tikion disur rohami keluarga manik kutausak ima na pataridahon naung maranggi hita marhidehon pamurut tamarga sipulon pada di dison hubok kami sian sinamok ni burut tay na kujalohami belga molotung na buhapi na buat terpasahat kami di bagasat tikyon lasmar rohamuna nunga belga hujalohami molotung sonok penaboy terpasahat kami
sinamo di burutai lasmarohamuna ima patari dahon naung sisa da buru hita di jolo ni pemurutta marga sipulonon Ima tutu ama. ramar tangeng meta tomat tadi bata di rumah tangga ni borutta dohot helata asang giat gabe rumah tangga sitiruon rumah tangga siburlah sirohot di tonga-tonga ni keluarga kata mulai sadarion mau lutungarong akaulaon di jolo-jolo ni totong tabraka sipulonon ba mulo tikihamu di jolo ba hami mangihu siap pudi ba mulo tikihame di jolo lasahu mangihu siap pudi sadamor hatta morto sorok pun halas sok kaumohon doron naim sudah tua si tidik masih kopa golak-golak pangarahuna molo tungo tu susah dia nabu terpasa hatami sinamo ni burutai tugurang nama kapinasuna mau dia Ima tutu. pasal Jadi mabubiyahu pahami ama. gabi Mau lihat ema pertulu sahali tapasahat tu amat nomor 2 di bata. Bisa lu nadengkan di basana boi hita pajupang naung sisada boru na pinukkan dia putta si julu-julu tubuh. Mula songok kami madok sian tulang ni anak ibebere nami ona mang. Tutu doha pe songon di na tua pabau bola doha mau pabau simbalungun nahot dia dat jalahok diuhup. Ala niat tong hami pe nungatung mas sebel garoha nami. Siang giak ma songon di na tua tibo jengkar dulu tibo nak jengkar pudi. Nunga tibo nian yak kasangap doho dua lain namion pos roha nami martang yang tuli bata gajang ma diak kanau pudi. matutu Jadi di siala ni dokonon nami masawati roha ta tu baru taya dia gabi baru doho to bere naung majalo pasu-pasu pardongat sarepeo kamu sia joroni tuhani angkia ma ape tu abaramuna isa luhuk na hatani tuhani hola sono dohonon nami sawati tuhamu baru nami rap dohot ibebere nami siakku ni marsuku baru yataran nabi dang iluluan nagudangon puduan nami doho manang bohape diantara ni nama rumah tanggai adong doakan aluwi hurang mengido hami si nagodangmu marga manik nasias samosir satu kurang tuahang kinami si hotangok ko parjulo lao boru hatahot tuhami iso asa tarida diakta perpunguat taon naung sisada boru hami dalaho pebere suang songonino do masya mina mamu songol lapat ni gaul mas tukotukola songo suwa irobian saoti hatak kinon tu boru nami suang songonino tu bebere nami laus dalo hamu mai di bagasar rohamu jadi ope amang dihita sisada boru di bagasar desni rohatai naik kita marsiolo puluhan dalasian isi memang hidu amang gabi oras sekai mara nami asa hujalak kami hahani hum nami di bagasat tiko pekot tangna Satavina amang raja bro Satavi maina idang sorry bara Satavi di hamuna oh tanga dunga sahuta darong tu pesta uju ni anak nami yo
sai horasi tabe Santabi amang amang raja bro Santabi mainang inang sorry bara Santabi dihamu ngaliat nalolok sai horasi tabe Bulung namar tapu Bulung disimar lasuna Di saloma titik maraku Tidak mahata pasu-pasu Sekali hamuna Sahat isolu Sai sahama Tubar horas ada Horaso Horasma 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 tutu Horas Itu tutu leh anak usia muda nih nggak jadi helakku buruk yang kangen nggak jadi parumaimu leh beto jadi itu anggo buruk kon perlu lumut dong ay boha itu tak sokot jika nian non itu buruk kon merbakan jo itu orang saya mah itu ku panjang memurni lekku sokot dimah tak tutulai dohok itu jadi parmusik nami Gabi mang gabi ase pasar tami jo tigo to nami oleh kujon ulu pasamot bemal lo nahu partusi Gabi mang gabi na burukon ito na ako ng mariti parmusik Bajo Laguna Guru Nabasa
tanda Uruni Raja Jacob mapasu pasuni Natobi Irma Toki Uruni Raja Ho nasi koru dari dolok di burbagu andaran dohoporu pola bedorok buha tak sian edeki banyak budak tuh ate ngot tahu ate jadi ipe ku bai dosa oti ate tuhela doh guru burju maho marsuna tua anggo singoton ku hela do guru dolu do serep rohamuna unang pakai hamu bijak ne roha na badua hon arke hamu sude kakakmu idam sude jolma ikon argom do na baduluhon burju martengnya guru do hela dah soni mah tak malu ate niatan iba apa nak kita nangga lima boru marorok kakku boru dah saya mau di pangarat kota nangga jadi harbi omulak pangarat kamu saya mamda dua dosa ramu nada nangga urjua marsimba dua nang da boru kuda ku perjolo do komunikasi simba dua nangga sukun bahwa kabar da boru kuda jadi saya mau pangarat kamu nangga matanya dua-dua dokter. Sapi itu main anak matanya hari 12 anak di bulan. Itu dia pehau mengalahkan nang 7 bulan hari. Saya dapat anak kepacir ya badai nang dah. Itu
nyata ku denang dah. Jadi mana tahu. Jadi orang pola udang kunok itu. Ingok ma neki sudah nelok nyomai ima tiup. Dia penok mga laka. Nading gani man nopai tulay keluarga pasti doon nading kam di dapot mo. Gani masan ya takut. Waktu di soal selamat berbahagia, selamat menjalani rumah tangga yang baru. Melos songosianau, dang nama modaya oleh adang udah lain nama rumah tangga nang perang bening dope. Iga rumah tangga naik ko saling do dabang do kakak kusun. Jadi ano perong kay pagkatan sorry dari papunguhan di so manang kusong dia benon. Sotik godam na asmaro amda ka. Maladat. Kailan mahami. Kamu mana ko parto si. Iya, langsung lanjut. Materhela aja pasah, materhela. Kon hela do boru ing pasamat ton padang hela mahan. Ya magterhelon baik kamu ma adong ulau di hamu keluarga Cipulon. Bapak kamu man hela ada man adong keluarga kami si madam kema lama ulan ada dengan hela ada. Iya, pasahat. Itu. Niro hado, nyon hado. Panas daging. Yang kiat ma anon keluarga muna keluarga nu akapas gok pasu-pasu. Dia ben keluarga munon akan adigani ma dapat muna jam pangarap pe hamu. Itu hamma pakai hamu madongani hamu dia pemaringanan. Siap kamu enom mak. Tutu ya mata peringkat bahasa
Ido tutu kak abang dang dokter bayan kami sauti donyan aleu nang bereng sana sina ya teh kak. Jadi burung amang udam anak si bolon na burju burung mani na burju nama lomar roha mulai atema yari na dengganon boy kita songonon marlas ni roha molo hami siya namang buru depek dohatanan istilah pepatah asam di gunung ikan di laut bertemu dalam kuat ima pertemuan muna songonope inganaton tetap doy atas tanah las rohana memang buru denggak kamu pangaratoan aselas rohani halak lae dohot oma songoni neng ngopung ngalas rohani opung jadi hami do na buru tepe hata nami tamyang nami tetap jalo Tuhan asa songon hata karo lanai dekah jumpam baskena sini tu simpa bagai beras sinangki buah mai songon ipe hata nami kita baina berum do anakku udah kok dosa sampai sautiku Reni masih tuh rasa dek melihat dong sihat tomon tu si golonon kalau mula kau 3 bayar siarak si tinggal tayang daw kalau mangalang debit ko udah jadi mau dangi si benok ko isi masuk ko sedikit kapelang resi be sirahul be rencana mula musim ke Jakarta isi benok berengok ko naing tak mungkin watur be edak kor ko di sana adi dek tokonok ko mau manang boha benok papen nami ho dari da las marohap berupa benok kulean tuk ni gugo na ho mamanuhor ibatam dari da manuhor untuk i pangarato da waruda otik so sadia go nasuna danang da hubungan natorok sian nakin alani natangisi inangon inak ni bon dangingok marahabi jadi omma nangga nakipin israt ani secara hamuna isan ade hamuna malati Oparat Opu Raja Saul Manik 5 Bapa Martinuluhun 5 2 ma Naburu 2 ma Naburu nami nah di 3 baru doh di Tanjung Baring jadi yang ko Bapa yang Opu Raja Saul along do 5 kami masih nomor 2 nomor sada yang ramai wakil mulak nakin anggo itoy ada 2 hutan nomor 3 di Medan di nomor 4 3 baru sama 2 opungmu ya kawan ini opung cantik ini ya gajang mau umur muda yang udah asalong dengan nami Neco yang terakhir opung Yobi di Sidikalang ini Bapak Yobi jadi ada 5 ya Opu Raja Saul kami atas nama peparan Opu Raja Saul turut berbahagia bersuka cita pada hari ini molotuho reni saya totong do huhit to sudi yakka perjalanan lumobi mungkin hampir 2 tahun alani kopi to merlauro buat nagawi helanan noy mereka sibulon jadi ngalas rohami las maroha saya dipasu-pasu tuam masudi yakana sini tani rohamuna berjumaho bersima 2 ya jala anjak ma sudi nasinakat ni rohamuna di pasal avata sonsoni saya jajang ma umur ni natua-tua atau rasmu kalau nah hari na penguson asal dia tujuannya ada untuk kita di bagasan hasyahaton hipason dalam asmiroh manang reni
Dia naung, tong sima tua muna, auma abangna, baru numakang nami sekangan, baru ternai nyon tiap bulan, lima tua mungkin ada temu nanti. Jadi melihat mah di tuharta, melihat nang di salukna, terlalu mat baru nami teh, baru nami nakin nunga madalo pamasu perbagasa kamu udah dua, jalan nunga tak kas nakin jamitai. Jalau boy takuk sautik jadi jamitai asa totong marsi holongan ini. Unang marsi diladianan di dalam keluarga harus satu. Jadi dua muda dua. Ingat kamu mai sokada itu nakin. Ima paretetnya kamu. Jalan ingat kamu hatai. Jadi guru ya selamat berbahagia. Semoga Tuhan memberkati kalian dimanapun kalian berada. Apapun pekerjaan kalian, semuanya diberkati oleh Tuhannya. Jadi songonima helan amin ang buru nami, sono pero hamin son gudang dunia kami ka bapak dua, lima akamanik gudang dunia odo benawu narok salion. Jadi abuan pasar kami ulos, songor rabu setorok tabu, saya torok matuka kepino permuna. Olon ulos perhitian don, anggon masuk tuat taido. Dan dia mah di pas-pas tuhat tamu na, manang di dia pehamu maringanan. Main pe, para musik nami. Oke, Pak Sulinang mak. Pas satu lulus mami, baima, musina, kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu panas, kasihnya
maroha jalma Tuhan selas maroha tangan kuna memena Tuhan nasohea masari ropewa Tuhan roha kuma uleho Tuhan nabo bele hono kuga belas ni roha jalma Tuhan selas maroha jalma Tuhan selas maroha Yesus kau kasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku, kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan kehendak ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku. Dengan kehendak ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku, kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan kehendak ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku. Dengan kehendak ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku. Oras. Mahita siapa para puta manik kuta usang manik kuta manik mata nariliga si kodo guru cihota si raja uluan satu no kamar paret to kamar pun boru bere omba cara dihita mulai temanang di tuhat date di pengantin di bagian tikyon nang majalo pasu-pasu parrongat sa ribeon na sa tuwata marhide-hide na posonay posrohan nami hata ni debata na pinasa na posonay ima gabi bokal muna di parumah tangga muna asa gabi rumah tangga si tiruk kamu rumah tangga las ni roha tujulan nyarion molo hami di sonak ka rombongan ni ula-ula muna torok sopiga hami sok karir makalacon las ni roha muna di bawah tikyon ng majalo pasu-pasu parong saripioni tangyang nami marhite-hite ulos na bibon namin non na pinasa nami songon hata ni ulosima ulos na gadyang asa gadyang matangan ni Jehovah na lao masu-masuhamu mangaramoti rumah tangga muna tujulan niya rin doho ulos si toro rabu asa toro maribur nang kahadol maon dihamu doho ulos na las asa las marohani daging las marohani toti muna ate dan namin di son ala na di akhir tahun niya roa kurang nakinakegiatan gawi terlebet tamiro dung pebotarion roha mite dang mongorui sangat niulat ta tetak dotong di bagian las ni roha kita di bagian tikyon so ngoni mahata nami tuhamu asuton nami Bapak Friko ate si mita 2 tahun baru tahun 2027 molo hodok kono pasaon o angin namu ate molangin ko kamu o angan non oloro udan tupak modalan misimar para rua-rua modalan parira
asa manumpak mo tuan debata, jua-jua kita karin. Dua maluang ni sige sara mo mahan griden. Dak milarang di ke belaos ke buru nami. Ulang mo sakit-sakitin. Ulang ini informasi nami. Gabi mak gabi. Ilas ni roa nami dewa setikon. Lain ba musik na na opartu si dapat to nama. Gabi mak gabi.
Margadia Rabbamu nadai Toriorio Rabbana Posa Margadia Margamu nadai Tobuso Naso Umoto Allah tipang tipang Olola baya Allah rudeng po Allah tipang Olola baya Allah rudeng po Tiang go margana bida itu para sara Tiang baroba Tiang go margana bida itu dari sogot behu babo Tipang Olola baya Allah rudeng po Allah tipang Olola baya Allah rudeng po Orok pesorok mataku Mangap pesoro ijuru Molo hui ngopang gemban Molo hui ngopang doi Sude tar gila-gila Ala diri hauli opu Sude sai mate dei Ala di hauli opu Kajuma di 10 titu Tujuan di 10 halu Ayo ngada po ipiku Iko kosi tatara Sai busi saonau Ai moloro dapat tatamu Sai hupata bositaku Asa tua rohaniko Sarano sia saribu ito Tersongong kau liomi Sarano sia saribu ito Tersongong kau berjuomi Masih tahu kail nasi doli Lama nagagi hoito Kail hudo mangu Upena oloh tua ito Mr. Pada Orok pesorok mataku Mangap pesoro ijuru Molo hui ngopang gemban Molo hui ngopang doi Sude tar gila-gila Ari hauli opu Sude sai mate dei Ala di hauli opito Kajuma di 10 titu Tujuan di 10 halu Ayo ngada po ipiku Iko kosi tatara Sai busi saorau Ai moloro dapat tatamu Sai hupata bositaku Asa dua rohamiko Sarano sia saribu ito Tersongong kau liomi Sarano sia saribu ito Tersongong kau berjuomi Masih tahu kail nasi doli Lama nagagi hoito Kail hudo mangu Upena oloh tua ito Sarana sia saribu ito Tersongong kau liomi Sarana sia saribu ito Tersongong kau berjuomi Masih tahu kail nasi doli Lama nagagi hoito Kail hudo mangu Upena oloh tua ito Horas Asa sekolah tarik napas di parkibo tate. Mau siapa paran nih si godang ulu si otak. Raudur si rajoluan nang toga bar mupe. Makalason
Tinang Majalo pasu-pasu pardongan saripeo ko boru di basan tikyon. Di basan tikyo ko pasatami ulos herbang tu boru do hela nami. Dalam nami martangyang do tutuhatta. Asa herbang tong tangan tutuhatta mamasu-masu hamu. Gabi keluarga na berbahagia hamu. Di julo nami, di julo ni kuria terlungui bima di hadapan tutuhatta. Pos dora nami ak orang-orang na berpendidikan do boru nami nakila nami piate. Peo muna ma pada muna nakin di pardongan sari peo muna so kata ni tuhatta na pinasahan di pandina tuhamu. So ni doki parigo do yang buru nungain mulu besok no perjong-jong nami atetian akahanggi po parno puta si godang ulu si otak akapartikia do na mga leon odo hami na buru di basat tolak soramang dot nang dihila nami bigyan mo hataw nito stokin ison jongjong kami sian dengan nomor badan ka bapak tahun nah habis juga mar nah hudok na disi songonon idok na dua-dua tuguin na urak di bulu tuguat do urak di badan tugu idok di uhu tuguat do idok di badan barari do madok konon sebagai tubuh dong go bapak habis dison si pangidut ima bolo antara nisi hotang do hok markun asal honon naik mas padok ina dua-dua asa tuba lak ina tuba sikor tuba anak maha burut temuna hela dengan muna metong saur bayi bapak kuma alani par musik nami bedamang godang na dia si bulbulone Iru jalo Jadi mau tungarong dobe. Asa sahani masuk di raja ni hula nami.
Satu tulang nami do karat tulang nami do kabariban nami. O parto kapartikir raja nami. Oma partikir dia muna saluna. Marsido hatana raja Indonesia. So kanima. Berek ku boru, di berek ku bawa. Nyom mahami tulangmu, iboto ni oma. Molo pesongonot torok sopiga hami. Makalas sonulongmu di bagasas sadarion ima. Di nama jalo pasu-pasu pardokas saripeo ko siya joron itu hari marhite na posone. Doho dohami menyaksikan ulongmu di bagasas sadarion. Masailas roha. Gabi pura may ditong-atongan ni rumah tanggamu. Asa gabi maripolay tujulan narion di keluarga ni marga si bulot doho marga mari. Akadamitan ng pinasahat ni Amat Tamalim manang naposon itu hatay. Awok kamu may asa tarpasu-pasu nasa pinikiran ni Rohamuna. Disojong-jok kami noy. Pasahat to sila si Rohanami dalan namin manang ikok kamu. Ang giya tujulan narion. Gabi rumah tangga na siya do situdok kamu. Di jolo ni keluarga. Sa luhut do jolo ni Tuhan. Marhitay mabere. Di haroronain pasaton. Dalan ni tangyang nami. Marhiti ulos ni Torok Rap. Torok mapinoparamu tujulan neron. Marhiti tangyang nami at katulangmu. Do akan natulangmu. Dohot sekaligus masituan na Torok. Dohot rombongan nami at katulangmu. Hatani si dua-dua do'y namadok. Bolo pitong tipisaw nito. Asa titin na tinoba hudong lay si rumah. Tipispe dalan ni tangyang nami mamasu-masuha muna manangyak ko kamu. Sa ito hambanggohi gudang dihamu pasu-pasu na. Matutu. Parhitay ma. Bolo pe hupasatami jo parjolo. Siya tulangmu. Madalan ni tangyang makopolho. Asa ang giyat las rohamu. Bolo pe. Borhat tabuhu tano parsirahani. Sa iliat Tuhan madalan niya kadauli dalan nadinggan. Marhitay tangyang nami tulang. Tipis pion las ba rohamu pas jalon ban majo dulu dan lima taruhan baik kematun jadi siap kami namar masuh sikiro secara khusus di Leko Bariko dohot iboto nami. Isojong-jong kami tulang muna si Debang. Di nadohot tayo makalasson di naong majalo pasu-pasu perbagasan ima ibebere nami dohot bere nami di son. Tayang nami tutuhata ba sayang giak ma sinitannya kalau tos dari on tuwa si gorong di doni purba tua tuwa anak tua boru mana sida jala dongat ta sor tua. Jadi sotik nice donon nami tu Leko Bariko do ibotoku. Las marham boto itu pariko do le idope pangatur ni Tuhan dulu sohot ibebere nami boru asa pahopunay bawa ima pangatur ni Tuhan jadi pos marham le itu kami pe siya nakatulang mo dison martayang tutuhata asa tuari namang ihot dapat na dua cupang na jendela hasudi ang kapahopun nami lumba tubuh ni iwotok tubuh nariko mulai itu soni hata siya kami nakatulang mo si Dibang ba ala acara dan cukup bes do buti majuhay malati ma na pertulu mulai ade dohon nami di lain nami do iboto nami di son igo kodo juju muna lae nungare de hami di son torok sopi ke be hami tulang muna munte di son lasma rohamu gia tujulun nare di lewat Tuhan akatirun dipikira doa hi pasuk di hita saluhuna asa tetong marlas ni roha hita di nama ulaun aka ulaun di tong-tongan keluarga ta song ni masih dohonon nami tung torok sopi ke behami tulang muna munte di son lasma rohamuna lae do iboto nami di son song ni masih dohonon nami tu lae nami do iboto nami song ni ma di bere nami di son bere las do roha nami dakolak kakam holan hamu di marlas ni roha di bagasa sedereon alai do hami tulang muna munte nama kalason ima di Parserepeo muna di bagasa sadarion naung majalo pasu-pasu pardonga sarepeo kamu siya bagas doron itu hatta marite-hite na posonay ima si peu muna si pangidon nami siya tulang munte tangyang nami itu hatta anggia tujulan nyari di pasu-pasu Tuhan salu nakana sinakapan ni rohamuna tujulan narion asa totong marlas ni rohami tulang muna munte donon nami ma songon hata ni nama dua molotung hupasatami penon ulus si torok rabu
saya torok ma pinafsuna, saya kejang ma umur muna, saya kejang ma berita gabi berita horas tujulan neron di tengah-tengah ni keluarga Manik nang suani do keluarga Munte. Songon hatani nama tua sirohonon nami, tua lak tua sikoru di dulu di purba tua, tua nana tua boru mahamu dongam muna mai saur matua. Songoni masih kami tulang muna Munte maulade ma. Musik. Asahu pasat kami dalam nitang yang nami mamasu-masu bibere namion ibibere namion baik namang gudang na nahopartus. Di
Horas. Tinahu al tio binatu panuhatan dapat tumamang si tio asa satu hasahatan. Sahat isoni sai sahat hula-hula nami lubis sinaga siagian dohot hula-hula nami sinaga marbun saluhuk nama hula-hula dohot hamuna hula-hula nami manik si calo titi marakuk inna rohanami akara jadi hula-hula lau sahudura mamu ditikyo roma maka hula-hula nami si bolon oh lo nak tulang hatta pertingga basai oh lo tulang ala totong dapat dilihat arena tiur dihita terlubui ma di berekku dok burukku di nama calo pas-pas para saripeo mamu sebas dor Tuhan ini angkia matong di paroh kamu yang hatan di perdite buk kamu itu tongan di kedua kamu na di nama muka rumah tangga baru hamuna jubolo pasahatamu ngulumuna dirimu na tutuhani asa tuhani na jongjong di rumah tangga kamu na boy hamu mardame sonang nang tuak kaneng rono nak tuak kabul kusalu nak parbatam ate ini dah sidang onok putu berekku rohamuan son tulangmu lubis simetuan nyawangmu tupi roham sodok lem dong do di pasar lem perbatam son ulusna nangatam itu bang songo dia rupana jadi so berekku burukku dong do turna ulus tempura asang dia murah rezeki dia mau kageling name teh sudah mau kageling teh nih alai sedang onok betuho ala hono sepudan ala taro doh mau dibatam dengan nama marangki ikon masih paulolo kemakin nang dah ate ikut tur tu abang ni bedok kakak ni ba ate nang dah gabe mau marah nomor puri sudah onok pesak kami Luis malate mari tuhatta maulate manang di tasaluhuna aurang pala martaro bertemu di boto wong borkat di boto hori wong boru manang ni siaw si pohon lebih tuwo si saya doi di bagasan na mangulupon ulaw ni marpahopo ma anggo opong nami iman ang bormo tu neon pengantin baruon nahuro na disi ala hubereng di sarka perjujongon untuk kurang apa na mawakili di son anggo uhum ni halaki angga pamuman ang usaha na di son alay pangidu aku ala kaulotol la warong doter na mangihuton bah totong-totong bekamu song las niro sonarion totong mendapat kabi kami katulang non oh lo tulang adong kami katulang gunan ari non mungkin ra itu sebuah haru hamu oh lo tulang oh pung mau tukurok ko pehatakon dan na mengurangi sangap di hamu kamang borna taluhun ada oh lo pung ala arong do kaula tuar na mangihuton jalani ima atas nama ni tulang muna manang bonan ari muna marga marbun saat mana uli saat mana ringga di hamu saluhutna pinutani ulauton asa horon nami masong pedok ni dua emen istabatuin na perlindungan si borok debatara ko sila tua luhut na mga murnami ni baror sahat solu sahat tubotean nunganing gani may kawang baru ulaw ni pohopon nami yon sahat mau gabean sahat tu par horasa matutu di hamu pengantin tong naglubatan na riyon dokon dan dapat roh hamu rin yon labi sa botong muna on asli sang kisa panggop permaon ito rin panggop permaon iman margor bon nanyari ajar-ajari na baruda sido honok ko to hamu ito huda di nama dua do upasana sono masih do honok ko asa tuba lak tuba sikoru tuba anak mohoy nang dohoto pohopu dong muna me tong saur mat semuna muna masak kami bulan hari mau lihat semua masak kami maulate ma di tuatta maulate ma di bagasan ululas neroha di bagasan stereon iman nong majalo pasu-pasu parno saripeon lain nami do iboto nami oh lo tulang jadi hata nami itu lain nami do iboto nami ma molo iboto kura takas do di tadamu hami ala seding pajuk pahita marona di tiga baru ala mungkin moro lai boy sahali boy tiga hali do hita pajuk pa ala di pangaratok kamu omma hamiak katulang muna tulang pertoba au ma tulang muna tu di pertiga baru omma ngekon tu ni tulang muna par salusuk torok do hami ala be molo besono perjontong nami las maroham le anggia ma marhite ulos sadarion gabe rumah tangga na bahagia mahamu hai be totong omalas niroha gabi tulak gabi molope songoni di harono nami di wok kami di son ulus na tipis pion saya hafal ma pinasuna matutu tulak dohonom ma songon hatani na tua pinatikan hujur mena di toruni tabian
tu dia belek kudo ibu tokku mengalakka di tanah perserani tu sima dapat apa matu tu tulang asa hupa dua hal yang ae marjulak julak toho di torun di batu julak ni tahu mai di rabinait di tahu tahu selalu na pasu sian amat taraja inatta soribada song-songoni siang kami tulang muna apu mai tu persopo muna tua to bara muna jala apo muna martongane jabu matu tu tulang asa hupa telu hali sa di solo mas satu botian sa mahamugabian jala saat horas-horas matu tu jadi asa hupat tami pasatami perhatian nih tami yang nami tu bere nami dia mau permusik nami baik kamu mah godang nahu partusi Diki, hai nam di to, buste susi, busude, bege mai, sai la soha, kumandoki, sonati, diki, tunjuk panje, sustu hati, loti nama ngajaria, sampai marlas di roha, sonati, diki, tunjuk panje, sustu hati. Nami do tuna borku ala dihargai hoham yakka hula-hulam dari son ido ben apola hudang akka hangi kunarong di son lumoy ma do dakka paribam musudi jadi mola petung marsi joloi marsi pudi hami nakin yakka na pasahatur dalani pasu-pasu sada do hami sia toba sahatu dari rion jadi alani na boro di sojong jok kami akka ibontom para mamu
songoni do akka paribam musudi tong do songak kata ni amang tuak pun nasihat tu banakin lau sido to kata nami molo gabe hutabai na boru berat tirang saja biham alai molo tu songod dia benon na boy terpatu pahami marhitelas ni rohanami ima de nama muka rumah tangga na baru berenami di bagasati kion hatani bapa nami nasihat tu bado tong hatanami na di dairion jadi molo petung songod dia non na boy terpatu pahami marhitelas ni rohani hami songoni pakateon nami songoni durang las ni rohani to dinami lao makarohani ima ulauta di bagas saderot jadi amang panggula pergosi anak yang borha mahami mangapeho dalamnya kapasu-pasu tu bere nami laos dapat damang ma godang lahu partusi dapat to mama
Maulate madi hamu saluhu nakatulang nami dot hula-hula nami. Saya matari batama na mga lehon saluhu na balos niya kanadinggan di hamuna. Jadi sundari pihak katulang hula-hula nami manik. Alhamudo pasikop beremodo baru mutang ribagas. Kupasatay ma acara itu hamu betima. Jadi Maulate madi tuhata. Songoni manang di hamu pinopar memang baru nami. Si bolopad. Alhamdulillah rohanami mulai sa namamukan sa ulaw noon. Denggad di tiro-tiroi hamok ka naman orang di lumumi ba dito ako parsalut sukon. Ayo dong ako on liling. Kasoni marupa ni. Jadi terharu roh aku di beberekon. Songoni do ni de hui gawe hui ngoti bere. Adong di namin na jodo. Liling. Say hupa ima di namin na jodo. Jadi ubenaro terharu au. Dua may botokon di tahun ng salpu bang pasikop panang siap bulan dobe. Jadi 2 bulan nang lewat ngasih kok anak memang inang tuam persalusuk ibang termula naking. O baswat pero pani ngasih kok be siap bulan ni opu de bion. Memang doho doa na salilingon sesongon na terpai maima di beberek kuna duon pinopar ni dua inaon. Jadi ibu yang doa naking melihat yang ada Tuhan. Melihat nang dia kedamangon pinopar na putas si bulu padre. Boy tipa ulaw non. Jadi nahodok di si bere. Hola sautin nama. Molo puda au malo hamu. Mauliate may dainang. Ngasadaro hamu di beberekon na bentuk keluarga na baroy. Molo hata bata na madok, molo di badong sada keluarga ima na patorok uduron. Tagajang patorok jabu-jabu tagajang uduron. Maksud na di sini. Nung ngadaba jauh-jauh ni mereka sibulun. Itulah maksudnya. Jadi ope molo poda ingot mapoda na pinasaan di pangulang ni huri naking. Naposan to hatta, utusan itu hatta. Ido di si dang jadi sirangon ni jalma dia kena merokap. Dak kuda ditutupikan kupotong masa tonga. Jadi ina masih dihonok kita. Alai napaduahon. Molo ngasih kok ulaw non, aku marsita si terawa. Ikor rohamu tujuku. Ada itu. Alai hatakku main. Lapatan na dengan dipaksa nih. Molo hera-hera. Dangadong be waktu apa lagi memang huberen lai asong nawon. Ayo ya aku nak ngahure-hure. Lai habir-habir ahure-hure. Asodi dah hamin non. Huberen muse. Baru nyala ni siram lawamu Tuhan. Alai lumayan, hujung nak itu haki, sembuh 2 hari baik. Ya semoga mana satu tu jabut itu, saya bapak udah kan. Alai, hobar tu ada na puta, na tapai hutihut kita menongain. Di patok kami di sondo inang udam, ulas itu Rabu mengarahut tamu supaya bersatu dalam nama Tuhan. Itulah maksudnya. Amin. Jadi, mula songoni piau baru, dotto bere, dang nilai nih. Tanyang nami mah. Di Zalatu Hatta mai say boy mahamu gabe keluarga na bahagia dito tongan mereka sibulun lumubi to tongane damang si hotang manik itu rohaku maliate itulah karena adong persamaan nami manik jadi mauliate ada inang mauliate di bareko jadi ope bah ide na ba amang permusik ajo ide na bu sa kami ulas libere namion. Oh, itu. Oh, itu ni puta, nai marata. Ai nai marata marsada tu tuon. Horas lagi. Terbaik
sonangan. Sahat di solu, sai sahat ma, tu baro rasada. Lelek di tamangolu, sai sahat ma, tu bangga beaja. Oras ma, olo masih oh hasiat Dua insan bersanding mesra, berjanji setia.